Lai thangjakya sal swkango 24 Ramchandra Ghat Bidhan Sabha bai khopjak Dulalia kamingni bukhuk Birsakha Debbarma nukhungni kwmaui thangkha hinwi koktwma kamani bukhuk Birsakha Debbarmani. Bukhuk Birsakha Debbarmano nukhungni kwmaui thangkha hinwino bukhuk Birsakha Debbarmani buma buphasong social media o koktwma karimani. Phiyaba tabuk taisa haino hai koktwma kiphilwi phaiphikha bukhuk Birsakhani koktwma. Koktwmarok wngkha bukhuk Birsakha Debbarmani hamjakma chwlani mung Sanjit Debbarma, kaming 24 Ramchandra Ghat bai khopjak Melga kamingni takhuk Sanjit Debbarma bai bukhuk Birsakha Debbarma, takhuk Sanjit Debbarma bai hamjak laiwino nukhungo thangwi 4 bosor hai kaui tongmani bukhuk Birsakha Debbarma takhuk Sanjit Debbarma nukhungo. Phiyaba takhuk Sanjit Debbarmani buma bupha tai takhuk bukhuk tai kaming amchaini bororok bebakno saimano tai bukhuk Birsakha Debbarmani amchaini lukurokbo jotono saimano takhuk Sanjit Debbarma baino bo hamjak laiwi 4 bosor wngwi tongwikha takhuk Sanjit Debbarma nukhungo hinwi tai kainani bornani bagwi bo borokni kok wnglaijak tai wnglaijakni bisingo takhuk Sanjit Debbarma rang puisa kom hinwi rang puisa ajignai hinwi phatar hasteo samung tangna hinwi samung tangwi rang puisa ajiui bihikno rang puisa rohoi tonmani bukhuk Birsakha Debbarmano. Phiyaba takhuk Sanjit Debbarmano tongtwtwino yang bukhuk Birsakha Debbarma tei alka chwla bai kok saui tongwi kha maniui tai takhuk Sanjit Debbarma bihik Birsakha Debbarmano rang puisa rohorwi tonmani account rogo dari tonmani tai sunani chain takri rimani, wakhum takri rimani tai nopor takri rimani obo hairok bebakno twiwi bukhuk Birsakha Debbarma nukhungni kwmaui thangkha hinwi koktwma kamani. Aphuru takhuk Sanjit Debbarma bo sakha, "Ani bihik Birsakha Debbarma bo kunu dino kwmaui thangya, bo kubuni chwla bai thango," hinwi bo bwkhao uansugwi obo hai khe samani tini o uansukmungno nangkha takhuk Sanjit Debbarmani bwkhani kok. Phiyaba takhuk Sanjit Debbarmani bihik bukhuk Birsakha Debbarma bo bui hahai flight ticket tanwi, bui hai train ticket tanwi bo phatar haste rogo kharya, phiyaba bo amchaiono chwla bai thangjak, phiyaba swrai swrai tabuk koktwma saimankha. Khapangni takhuk tei bukhukchong bukhuk Birsakha Debbarma takhuk Sanjit Debbarmano yakarwi bukhuk Birsakha Debbarma bwsai rang khatiui tonimani rangno twiwi tabuk bukhuk Birsakha Debbarma Lobonia kamingni Prosenjit Debbarma bai mwtaio thangwi kaijakmani koktwma. Phiyaba obono saimanwi takhuk Sanjit Debbarmani nukhungni borok tai bukhuk Birsakha Debbarmani nukhungni buma bupha tai bukhuk Birsakha Debbarmani bwsai kwtal Lobonia kamingni Prosenjit Debbarmani nukhungo phailaiwi kok lam salaikha tai kok banglaimano twiwi Baijalbari outpost ni naimwthang bahinirok thangwi o kokno sukrubui salaikha. Paithago Baijalbari outpost o tujakha takhuk Sanjit Debbarma song tai bukhuk Birsakhani buma bupha song tai tabukni Birsakha Debbarmani bwsai kwtal Prosenjit Debbarma songno kaitham bodolno twiwi Baijalbari outpost ni naimwthangrok bai swbai sukrub khe kok swngjak phuru bukhuk Birsakha samani koktwma. Ang ani bwsai Prosenjit baino tongsinai, tai ang ani bwsai swkangni Sanjit Debbarma bai ang tai thangliya hinwi samani koktwma. Tai abono twiwi thangnai kisa sal swkango takhuk Sanjit Debbarmani bwta kwchar kok silsajakmani social media ni bisingtwi bukhuk Birsakha Debbarma bai. Phiyaba obono twiwi tini taisa reaction rikha takhuk Sanjit Debbarmani bwta kwchar. Nai naidi chini Kok TV ni mangphili o lai thangjakya sal swkango bukhuk Birsakha Debbarma nukhungni kwmaui thangkha hinwi social media o koktwma kamani bukhuk Birsakha Debbarmani buma buphasong kok samani tai bwsai Sanjit Debbarma kok samani o kwcham video clip no norok kisa nai naidi tai takhuk Sanjit Debbarmani nukhungo kok silsamani bukhuk Birsakha Debbarma obono twi tamo kok saka khwnai naidi chini Kok TV ni mangphili o. Ang uansukmani hwnkhe bo alka chwla bai thangkha. Hwnkhe bwsarok bo phai tongo. Bwsarok ano hwnoro, "Ma, ani bwrwi ta swkra ma," hwnwi. Hwnkhe ang bo swkak tongmani, ma koi tongma jaga o. Kha kha kha, abo tei bongkha. Ang khe khaya hai no bai satro ma tong ta. Hwnkhe abo khara thangkha. Khara thangkha. Abo ang uansugo. Bwsai bo gwnang hwnkhe ang abo uansuk ta. Khara thangkha, khara khaya, ang abo uansugo. Social media o badhatamulok ma nukjakmani karon hwnkhe obo hai. Miya hothat khai video nukrikha. Ani mwnaini bagwi ta Sanjit Debbarma o news rok to norok joto nukbai khna. 1 mas ni above wngkha kisa. Ophuru ko ani buaijwk mane biyang bo khar thangkha chwng ophuru chwla rok bai thama rok kunu saimaya. Oboni pore chwng nutungma nutungma maya. Maya ni pore hwnkha hwnkha khe khusungwi mankha. O wngkha o manwi o tabuk romdi, Lobonia o mankha. Khoj manwi thamani pore hwnkha hwnkhe bwrwi bai chwla bai no mankha. Manmani sote hwnkha hwnkhe o jaga chwng outpost o baijalo thangwi jotono mimangsa khai pailaikha. Soi songro khaiya koi jotono pailaimani sate phano borok taisa news o viral khai rio. Ani mwnai ni bagwi ta borok borokno Prosenjit. O Prosenjit bo ani dolno bono buna phong, tokna phong, atwi rok sata. Mane joto kusu bono mangse hamya sai tongsu. Hwnkha hwnkhe bo to besra bini hamjakma bwrwi kharjakmani se haino nogo mangse kap tongjao. Kubui kok ta. Obo se borok khai tak taisa o jaga salai paijak ni bising se taisa ulta palta borok obo hai khe kok mane bono siljai tongo hwnkha oboni bagwino ma nukjak phaikha ta. Hai, mane oro je o je chwla bo tak je nahai thangmani Prosenjit ta. Bo sao bono buna hinpong, tokna hinpong, naichom tongpong. Besra bole nogo mangsi, Songkhola bazar ni area ni borok no swngnai di, kebo bini bumakhang Songkhola bazar o no nukha. Aaj porjonto 1 mas wngkha phaimani nogo, kebo no nukha swngnai di. Hwnkhe sabo ba sajaka bono ba, hwnkhe bobo kisa toithok khai sai mankhe ba chata, antaji haino bukhuk tong hinwi sama bai tongya bwle. Saimano hinwi sama bai tongya bwle. Hwnkhe bo jesa mungsa wng thang bo ani mwnai mangse jiman dar hwnkha hwnkhe obo khe bahai khe cholna ba. Bo to already ko khwna hwnkhe bo baire se thanai. Joto kichu rang bo mangse joto otwi khe twlang thangkha hwnkhe bo tak taisa ajinani bagwi bini life no setting khaina bagwi bo ma thangpinai. Bo already bini malik no ticket ni rang rok already khai rohorkha. Hwnkhe iko khwna thanai bo 2 tarik already ticket okay wngjak. Hwnkha hwnkhe bo khwna thanai, oboni somondi le bo tei borokno ta paithung. Obo ang borokno koina muchungo ta. Nong norok ham tongthung hinwi no to bo to yakung rombwi khulumbwi chwng joto nono sai kabukha. Prosenjit no ta. Mane nwngno naha sidi jehetu nwng hamjagwi si twi hai khe ba. Hwnkhe nwngno naha si hinwi kai kabukha. Hwnkhe oro tangwi tei teisa kok achaiya twi khai bo sai tong ba ulta. Aboni bagwino ma nukjakha ta. O rangni twi hwnkha hwnkhe borok je saka account o 1.5 lakh ni above, borok ni chini gosikha boni account o 1.5 lakh ni above tongo. Obo to chwng saya, borokno saka. Hwnkhe account o 1.5 lakh ni above tongmani bisingo chwng to sao 3 lakh hinwi. Hisab kaham khe khainani thaka hwnkhe 3 lakh se laiano. Bahai khe lainani hinmale naidi, already bo phaiphuru account o nogo tujak kwrwi. Already bwsai se 1-1.5 bosor ni pore khairio. Buini thani mang dawi bwtwi khe wngnai ba. Hai diba nainani bejal, uthunani bejal. Hwnkhe bihik bwsai kok chalaimani bising borok account rok khailaikha. Oboni pore hwnkha hwnkhe bihikni account man rohorkha. Oboni bagwino 1.5 lakh ni above nukjakha, update khaitani bo, update khaitani bo ta. Hwnkhe oboni bisingo to o phaiya sini onek kisu rohorjak. Oboni bisingo to borok je kaijak hinwi wak rimani, o wak bo maktham phalka. Obo bo to 80,000 bwswk khe phalka. Hwnkhe o rang rok bo hwnkha hwnkha khe bahai khe 3 lakh kaya tongnai. Oboni bisingo tei rabat hoite joto kisu kisa misa oborok bo jotono bong thani mangno, ani baijwng thani mangno. Mane borok si joto kisu ta, buba bupha bai simi si tong tongma bo tei kebo kwrwi bwsai bo baire thang tongwi khai kaijaknani bagwino aji tongwi hwnkha hwnkhe joto kisu bong thani no ta. Hwnkhe oboni bagwi se borok khe tabuk rang kwrwi hai kwrwi hin sai tongo hwnkha hwnkhe. O kaijaknani dik diya twi bo oro taisa borok silsaka. Mane ani mwnai mangse baireo khar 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 thango hin sata. Aswk si mane kaijakya jat hwnkha hwnkhe borokno aswk chari rikhamu, obo lukurokno chinta khai naidi. Tam riya tongkha borokno. Rangchakni yasi tambo rikha. Abo jodi bwsai hamjakya hwnkhe ri rikhamu. Ha? Mala rikha. Wakhum rikha. Nupul rikha. Hamjakya borok rok ki ri ri, obo lukurokno bichar khai naidi ta. Joto se mathiya hoite joto se tak rijak. Scooty photon rok sanjak pai rinani kok. Hamjakya hwnkha hwnkhe ri rikhamu. Tabuk borok otike ulta silchai tongo. Borokno ba already ophuru tei kunu wnglailiya hinwi se paijago bo borok khai tangwi ulta oro tak viral twi khai twi tongba. Oboni bagwi se o kok sanani bagwi baddhota mangsu lukurokni bwskango. Nukjakno muchungya phano ma phaikha. Bongni bagwi se ma phaio. Borok samani bagwi se bongni o kokno khwnawi se ma phaio. Oro tei bo oro o je ani buaijwk ta, bo obo bo siljaga o jaga o ani mwnai se kaijakya baire o khar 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 thangwi sao. Actually obo kubui ya. Kubui obo se kaijaknani hinwi jotono thik thak no do. Hamjagwi se tuma ba kaijakna to obo nangnai no. Hwnkhe kaijakna to phano bini bongni ayang no problem wng rikha, bini nana bai bini kaka thwi thaka acid chawi. Obo news rogo nugwi khna joto lukurokno. Hwnkhe aphuru bo borokno hinkuwa, mane thwilai thanglai bosoro bahai khe kai mane ba. Hwnkhe o bosoro bo bad wng thangkuwa. Thik ase, hwnkhe do chwla borok taisa baire ajina hin thangkuwa. Kaijak se maliya hwnkhe ba, tei 1 bosor ni pore phano kaijak ano bosor son phirogwi hinwi. Oboni pore hwnkha hwnkhe no tei 1 bosor ni pore khe bini dai thwi thangkuwa. Hwnkhe oro se koi bosor thangkha lukurokno hisab khainai la. Oro se 2-3 bosor thangkha. Hwnkhe oboni pore hwnkha hwnkhe mani pore hwnkhe no bini bibi khar thangkha sodoro ta ra wngkha twi wngkha twisa kwthang pung. Oro khar thangkha hwnkhe borokno wngjak kha ta, ani mwnaini bwkra songrokno. Wngkha okra no swkang kaigwna, kaigwna hwnkha hwnkhe dokhon kaina khe kaphano kaithung hinwi chwng tong tong thing hwnkha oro bo bisa wng thango hwnkhe eko taklai maising phaikhe no kainai hinwi jotono thik thak. Joto se tei mane chini phoching twi aswk painani soknani emon kunu na nangliya. Mala bo rijak no hwnkha hwnkhe mathiya bo ready, ready wngjak hwnkha hwnkhe mala khe to kanwi si toni rikhe, wakhum rok, nupul rok jotono rignai risa hoite jotono ta hwnkhe ekmatro mathiya khe ready khai tong. Khaijak ta. Hwnkhe obo se obo hai wng thango hwnkha hwnkhe to. Hwnkhe tabuk obono Prosenjit no ang kisa koina muchungo do. Tamoni himale nwng bo ani kaisa sinijak no. Nono ang o kok no sana muchungo, o social media nwng nai tong khe kaham khe buji di. Nwng chwng nwng bai kunu dino hamya o thanglak. Chwng bwtwi borok lukuni borok lukurok bo sai mano. Bazar ni borok hoite ni chini yang area ni hoite nwng puitu chaya khe swngwi ba nai di. Chwng ki bui bai walainai borok da. Obono nono sana muchungo, nwng jehetu hamjagwi nahaka, kaham khe tongdi hinwi ophuru bo nono sai kao kha. Oboni sate bo nwng taisa ulta kok sao, oboni bagwi se chwng social media ma nukjak sio. Phainani kunu muchungya, muchungya twtwi phano se ma phaisio, tamni bagwi nini bagwi se ma phaisio. Prosenjit tei o Bisakani bagwi se ma phaisio. Borok pailaijakni bising se taisa ursai rio hwnkha hwnkhe to chwngbo badotamulok ma phaikha ta. Kok hwnkha khe oborok lukurokno nai nai di. Social media o rimani bisingo borok taisa wngkha khaisika, cancel khaisika. Wngkhe rina hwnkhe khe rio, taisa cancel khaio. Chererok thwngma hai tamo ba. Wansukna nang le rina swkang to. Pailaijak thana se joto oke wngjago ba. Nwng taisa oro media no hwnwi nwng tangwi ulta pulta sai tong. Obono norokno koyo, obo hai jibono mane bwkha hamya ta wansuk di. Bwkha hamya hwnkha hwnkhe o swkango no joto kisu wng thanglai khamung. Bwkha kaham wngwi no to norokno yakar kabo khable. Tei thaisa o jaga tongo chwla, o je Prosenjit. Tam sabo ang sai si maya hin sao. Nwng sai si maya hwnkhe bahai khe nini phone recording rok mankha. Nwng bahai khe montango thang mankha. Nwng bahai khe o bwrwi bai kok sai tong mankha. Bo sao ang badotamulok wngwi se kaijak ma sika o kok sao. Hwnkhe nwng kaijak kha thik ase kaham kok no kaijak di. Obo to chwng mana khaya norok kwnwi jehetu hamjak kha ba kaijak di. Obo kunu bejal kwrwi. Hai phano nwng kubui kok no sakai tong khamung bwle. Ao chwng kwnwi no hamjago omtwi omtwi gothona hin sakai wng to. Ophuru no kaham wng thalai kha wng bwle. Nwng khe actually sao ang sai si maya hin sao. Hwnkhe sai maya hwnkhe to nini nogo bahai khe sok pai kha ba. Social media bo rijak, nwng bo sao, i nukha hin sao, nukjakmani pore bo kaijago hin sao, hwnkhe nini o kokno tamno bujinani, ani moto bujinani kunu kwrwi. Bo jebabe sao, ang sai si maya, ang sai mankhe wtwi hai wngnai cheraya hin sao bo. Ang wtwi wngnai cheraya hinwi bo samani bisingo, hwnkhe bo aswk se wtwi cheraya hwnkhe, hwnkhe borok kaham bo borokno hin ang o borok kisa sai mano muchungo. Je manwi kwlaijak mano, hao, je bekti no nutugwi ri rio, o borok si borok kaham. Nwng thik ase, nwng o bwrwino mankha, kintu nwng ekta phano information rina nangma bwle. O jaga bwrwini guardian ni simi contact number rijak ya, ani mwnai Sanjit Debbarma ni bo contact number rijak. Nwng oro borok photo information ri mankha mu. Nwng o jaga tangwi call khaya, thik, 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 thik. Chwng aswk khainani bo thangya, sanani bo thangya. Nwng je silchawi kok samano se ang phiroknani bagwi badotamulok ma phaio bai. Nwng dukho ta nangdi, nini kok bai se nwng sajago. Nwng tabuk matro bazar sodaiya phaiya wngmani karon khe nini lachima kirima wngwi nwng phaiya wngnai. Obo ang sababik, ang mani nahai mano. Kintu ani mwnai le nono dom kiriglak, bo khwnano thanai. Already bini ticket okay wngjak, bo tei tongya, phaipinai, sara jibon to bor tongnai ba. Tei kisa ajinani bagwi bo thangpinai, kunu dino nini uporo attack wngphano obo khai chwng naragwi manya, o kokno chwng yachagwi manya. Karon hwnkha hwnkha khe ani buaijwkni bo kisa, mane, hamjakmani kisa kwbang, obo bobo oswikar khai manglak, bobo gosi nahar mano. Jekunu accident wng thang phano oboni daile chwng nahai maya.